þáttur 2 að byrja, eða þáttur 4 ef við teljum frá byrjun. Það er nóg að tala um. Við ætlum að fara yfir ýmislegt, þannig að ekki missa þessa þætti. Og kannski til að byrja með, ef þið eru að horfa til dæmis á YouTube eða einhvers staðar, farið niður og fyrir neðan myndbandið er svona join-takki, smellið á hann. Hjálpið okkur að gera podcastið stærra, betra. Við fáum gesti, við fáum alls konar. Við fáum betri búnað, það er búið að kvarta að hljóðgæðin sé ekki alveg nógu góð, þannig að ítja á join-takkan og stækkum þetta, gerum þetta saman. Í þessu þætti ætlum við að fara yfir meðal annars samning sem að Ping Pong og IPS gerðu. Við ætlum að fara yfir stigamótin sem helgina. Nú við ætlum að fara yfir hvað er í gangi í Íslandsmóti félagsliða, sem er nýjung sem IPS byrjaði á þessu ári. Og svo ætlum við aðeins að fara yfir svona erlendu mótin, hvað er í gangi. En ef við ekki byrja bara á því sem er að gerast núna helgina, það er stigamótin 9-12. Þau verða að spila núna þessa helgi, 7.-7. nóvember, hjá Pílufélagi í Reykjanesbær, Ásbrú, Keilisbraut 755. Ef þið farið inn á dart.is, þá er auglýsing stigamótin, endilega kíkja á það, skráið ykkur. Þetta eru fyrstu mótin sem við munum telja við val á landslið Íslands sem tekur þátt í Norðurlandamótinu. Þannig að það er til mikils að keppa og ef þið eruð svona 50-50, treystið ykkur kannski ekki alveg, þá bara, hættið því. Skráið ykkur bara, mætið, þetta er ógeðslega gaman. Ef þið eru stressuð, þá verðið þið bara stressuð og þið munu kasta illa en reynslan, þið fáið reynsluna, skiljið. Maður þarf að mæta, maður þarf að vera lélegur, maður þarf að ná því út úr systeminu, bara mæta, taka þátt, tapa, skrifa, kynnast svona hvernig þessi mót ganga fyrir sig, því þetta er aðeins svona öðruvísi heldur en klúbbarnir er að bjóða upp á. Og eins og segi, maður verður að fá þessa reynslu, þannig að kannski síðan þá næstu stigamót sem þið mætið á, þá er stressið aðeins minna. Og svo minna og svo allt í einu eru bara farin að vinna leiki og allt í einu, ég á séns að komast í landsliði. Svo bara, ég mætti í landsliði. Þannig að þetta er fljótt að gerast ef maður er dugleg að æfa sig og setja tímann í íþróttina. En eins og ég segi, það er gríðarlega mikilvægt að fara yfir þessa fyrstu hindrun sem er bara eins og ég skrá sig og mæta. Þannig að að gera, kíkja inn á dart.is, kíkja á fréttina sem heitir stigamót 9-12 og lesið ykkur skráið ykkur og sjáumst bara fersk helgina. Eins og ég segi, það verður fullt af fólki, skráning gengur vel, þannig að þið hafið fram á föstudag til klukkan 6 til að skrá ykkur, þannig að ekki klikka því. Nú, þá er stigamótið búinn og þá ætla ég aðeins að fara í þennan samning sem að IPS og Ping Pong skrifuðu undir núna helgina. Það var Pílufjör í Grindavík sem Pílufélag Grindavíkur stóð fyrir. Alveg frábær dagur, frábær mæting, fullt af fólki sem mætti og grillaðar pylsur og spilað og eitt af því sem var gert var einmitt að við skrifum undir, IPS skrifaði undir samning við pingpong.is og þeir eru núna orðnir aðalstyrktaraðili U18 landsliðs Íslands og munu styrkja þá næstu 2 árin sem er alveg frábært og munu sem sagt koma með þennan svona kraft inn í unglingastarfið sem að eins og segja við erum að hefja og ætlum að byrja núna á næsta ári. Þannig að ná svona samningum er alveg frábært og endilega ef það eru fleiri fyrirtæki sem að vilja taka þátt með í þessu verkefni með okkur, endilega senda okkur post dart.is og því að eins og ég sagði í seinasta þætti, unglingarnir þeir eru framtíðin. Við verðum að byrja á því að gera þá
gefa þeim svona, plattform til þess að vaxa og dafna. Það alveg klárt, sko. En frábært að fá pingponginn og við bara hlökkum til að sjá svona hvað gerist í framhaldinu. En þetta frábært svona byrjunar skref að gera þennan samning. Nú, svo langar mig að segja ykkur frá svolítið skemmtilegu. Ég átti fund með Stöð 2 Sport í vikunni og þeir eru gríðarlega spenntir fyrir íslenskum bílum og gaman að segja frá því að þeir vilja vera með á þessu ári, það er lítið eftir árinu, þeir vilja taka upp 2 mót. Annað í lok nóvember og hitt í byrjun desember. Það er svona það sem við erum að vinna að. Og í fyrsta skipti vilja þeir vera með pílukast í beinni útsendingu, sem bara svolítið stórt mál. Og sá leikur sem við ákvaðum að spila sem sagt úrslitaleikurinn í Íslandsmóti félagsliða. Sem sagt A-deildin. Íslandsmót félagsliða nýjung hjá okkur sem við byrjuðum á í haust. En þar erum við með sem sagt bestu spilarana úr hverju aðildarfélagi og þeir keppa sem sagt á milli fyrir sitt aðildarfélag. Í A-deildinni Pílufélag Reykjavíkur, Pílufélag Grindavíkur, Pílufélag Reykjanesbæjar, Pílufélag Akraness, Pílufélag Hafnarfjarðar og Pílukastfélag Gosar Kópavogi. Þessi lið eru búin að vera að berjast að enda í 4 efstu sætunum og seinasta umferðin eða næst seinasta núna á fimmtudaginn og ef við flettum því bara upp hérna snöggvast þá lítur það þannig út að sem sagt þetta er seinasta umferðin og Gosarnir, þeir eru að fara að spila við Pílukastfélag Reykjavíkur. Pílukastfélag Hafnarfjarðar er að fara að spila við Pílufélag Reykjanesbæjar og Pílufélag Akraness er að fara að taka á móti Pílufélagi Grindavíkur. Þetta sem sagt A-deildin og ef við skoðum aðeins stöðuna í deildinni þá Pílufélag Grindavíkur í efsta sæti með 3,5 vinning ásamt Pílukastfélagi Reykjavíkur. Bæði liðin hafa gert jafntefli og unnið 3 leiki. Pílukastfélag Hafnarfjarðar síðan í 3. sæti með 2 stig. Og síðan Pílufélag Akraness, Gosar og Reykjanesbæjar öll með 1 punkt. Þannig að það gríðarlega mikil keppni og það mikið undir sem sagt hvaða lið tryggja sig inn í undanúrslitin. Það sem sagt efstu 4 tryggja sig inn. Við erum með og þá spila sem sagt efsta lið við liðið sem lenti í 4. sæti og 2 og 3 spila saman og þau lið sem að sigra sína undanúrslitaleiki þau eru komin í úrslitin og við eins og ég sagði við ætlum að spila þau í beinni útsendingu í stúdíói Stöðvar 2 Sport í lok nóvember. Þannig að það svolítið stórt og frábært að fá sjónvarpsstöðvarnar inn í íþróttina með okkur. Stöð 2 Sport eru búin að vera gríðarlega góðir og vorum við alltaf með páskamótið í fyrra og jólamót og þeir vilja endurtaka leikinn og spila jólamót Stöðvar 2 Sport, taka það upp núna í byrjun desember og sýna það á milli jóla og nýjárs, alveg eins og ég gerði í fyrra. Þannig að það náttúrulega bara frábæra fréttir fyrir íþróttina. Það það sem við viljum að sjálfsögðu fá meiri pílu í sjónvarpi, fá hana til þess að stækka og fleiri taka eftir okkar bestu kostum. Og mótið verður með svipuðu sniði. Það verða 12 keppendur sem að fá að taka þátt. Það verður sem sagt 2 efstu kallar á stigalista IPS. Það efsta konan og efsti úlingurinn sem að sem sagt tryggja sig sem sagt komin áfram inn í 8 manna úrslit. En síðan erum við með þá aðra 8 sem að keppa
að koma sér sem sagt inn í þá 8 manna úrslit. Og það mun skýrast núna bara á næstu dögum hvaða keppendur verða valdir. En það verður bara spennandi að sjá og eins og ég segi, bara frábært að Stöð 2 Sport séu tilbúnir að hjálpa okkur að leyfa íþróttinni að vaxa og dafna. Og við spilum eins og í fyrra að spila á Bullseye og það svo magnað að hvað það gaman hvað aðgengið að Bullseye gott. Það náttúrulega algjöru snillingar sem þarna á Bullseye og ég hvet ykkur eindregið til að kíkja þarna ef þið ekki búin að fara. Það örugglega pottþétt flestir ekki búin að fara og upplifa þetta, en ef þið ekki búin að fara, bara hringið og bókið núna. Þetta örugglega einn besti pílustaður bara á Norðurlöndum og víða var leikar. Þetta magnaður staður. Og eins og segir, við ætlum að spila á móti þar og já, þetta verður bara algjör veisla. Það náttúrulega frábært að fá heimsmeistaramótið sem á Stöð 2 Sport í ár. Það í pásu milli jól og nýjárs og þá einmitt koma þeir inn með íslensku píluna og þetta hefnaðist gríðarlega vel í fyrra og vonandi verður þetta bara ennþá betri í ár. Þetta verður bara algjör snilld. En hvað ætlum við að tala með? Þannig eins og segi, það þessi 2 mót, Stöð 2 Sport, úrslita, og það svo magnað að hafa í fyrsta skipti úrslitaleikinn í beinni útsendingu. Það eitthvað sexy við það sko. Það getur allt gerst í beinni útsendingu og þetta format, ef þið vitið ekki út á hvað Íslandsmót félagslega gengur út á, þá sem sagt 4 í hverju liði sem að taka þátt í hverjum leik og það sem sagt bæði spilaður tvímenningur, fyrst 501 tvímenningur og svo einmenningur og síðan keppt í svona liðakeppni þar sem þú þarft að vinna 9 leggi. Það best af 17 og það bara 1 leggur í einu og það fyrirfram ákveðið hverjir sem sagt spila leggina og það alltaf bara 1 leggur í einu. Ef þú sigrar hann, þá liðið þitt komið með 1 punkt og svo bara næsti leikur og þú ert að vinna sem sagt 9 leggi og þá ert þú búinn að vinna sem sagt þann leik og þetta svipað fyrirkomulag eins og landsliðin okkar eru að spila þegar við förum á Norðurlandamótið, EM og HM. Það þessi liðakeppni, þannig þetta frábær æfing og reynsla fyrir einmitt mótið sem núna í lok maí. Þannig að það verður alveg, ég held að verður geggjað að fylgjast með þessu og þetta verður örugglega góð píla, örugglega smá stress í mönnum að spila í beinni útsendingu. Við veit að flestir eru vanir í að spila í beinni gegnum Live Iceland. En þetta svolítið annað held ég, að vera í beinni á svona stórri sjónvarpsstöð, en ég handviss að þetta verður algjör veisla. Þannig að ég bara get ekki beðið sko, en það ekki rosalega langt í þetta. Þannig að eins og ég segi, það núna, seinasta umferðin á fimmtudaginn. Þá munurinn kom í ljós hvaða lið þetta eru sem mun taka þátt í úrslitaleiknum. Hvaða lið sem spila þá til undan úrslita og þau lið sem sigra það spila þá úrslitaleikinn. Þannig að það verður geggjað. Nú, ég var að tala eitthvað meira. Það náttúrulega allt að gerast úti. Það var að klárast eitt af þessum risamótum. Það risamót hægri vinstri núna. Það var Valesverinn Johnny Clayton sem slátraði vann Dimitri Vandenberg og núna einmitt að byrja í dag ef þið eru að horfa á þetta ef ég gefi þetta út núna, það fyrst 15 dagur í dag. Nei, það 3 dagur í dag, þannig að ef þið eru að horfa á þetta kannski á miðvikudegi, þá sem sagt Super Series, PTC Super Series og það svona þeirra stigamót í rauninni og þar vinna þeir sér inn sem sagt inn á stigalista sem ákveðin svona peningalisti og keppni að koma sér inn á stóru mótin, heimsmeistaramótið sem núna byrjar í desember, hún orðin gríðarlega spennandi. Þannig að það mjög gaman að fylgjast með þessum mótum. Þið getið farið inn á ptc.tv og tryggt ykkur bara svona passa sem gildir bara í nokkra daga yfir mótin og ég hvet ykkur
eindregið með að kíkja á það. Nú eitthvað annað að segja. Við erum bara að hafa þetta stutt í dag. Reynum að halda áfram þessu skipulagi, að hafa þetta svona, já, að viku fresti. Ef við hittumst næstu viku þá erum við væntanlega komið með undanúrslitin, ljós í Íslandsmóti félagsliða. Ég segi ykkur frá hvað gerðist á stigamótunum og ætla að reyna að vera með klippur úr mótunum, sýna ykkur svona aðeins hvernig gekk og já, tölum bara hitt þetta. Erum við ekki bara góðir? Hvað segir þú? Ekki neitt. Heyrðu, þá bara sjáumst við í næstu viku og ég segi bara góðar stundir.